Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut trainéiere mer den Datum. Schreift d'Zuele wann ech glift an d'Këschten, Beispill den drëtten. An dat ass eng Übung vum Sven. Villmools Merci Sven fir deng Hëllef. Voilà, schreift den Datum wann ech glift an d'Këschten. Et ass Freiden an de Jon wëll gär mat senger Fra déi nächst Woch plangen. Hie kuckt op de Kalenner fir de, jo, wësst der et? Fir de véierzéngten an dann de siechzéngten an den uechtzéngten ass säi Stonneplang scho komplett. Son agenda c'est déjà complet. Seng Fra huet och schonn e Rendez-vous fir de fofzéngten, well do feiert hir bescht Frëndin hire véierandrëssegsten, an den N fält ewech, véierandrëssegste Gebuertsdag. Jo, ab 20 ass et sten. Virdrun ass et einfach ten. An dann an de siwwenzéngten, den N fält ewech, an de siwwenzéngte wollt de Jon fir sech hunn, well hie muss och emol entspanen. Ech maachen e bësse méi grouss, sou. An dann en huet, jo, wësst der et? En huet zwee Méint, net zwou, hä, zwee Méint, Méint ass männlech, also Mount an dann 3 Méint, zwee Méint, wéinst engem Projet op der Aarbecht kee Congé kënnen huelen. An dee leschte Saz, Elo wënscht sech de Jon, d'Woch hätt méi wéi 7 Deeg. Ja, dat ass och super. 7 kritt een W, den i ass laang, a 17, dat kritt zwéi W, well den i ass kuerz. Also, ech hoffen, dat ass elo alles richteg. Da klicke mer hei ënne riets op de bloe Knäppchen. Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Ganz gutt, alles richteg, fantastesch. Also, ech widderhuelen dann nach eng Kéier, Et ass Freiden oder Freideg, dat ass egal, an de Jon wëll gär mat senger Fra déi nächst Woch plangen. Hie kuckt op de Kalenner, fir de véierzéngten, de siechzéngten an den uechtzéngten ass säi Stonneplang scho komplett. Seng Fra huet och schonn e Rendez-vous fir de fofzéngten, well do feiert hir bescht Frëndin hire véierandrëssegste Gebuertsdag. An de siwwenzéngte wollt de Jon fir sech hunn, well hie muss och mol entspanen. Entspanen, il doit se reposer, relaxer, to relax. En huet zwee Méint wéinst engem Projet op der Aarbecht kee Congé kënnen huelen. Elo wënscht sech de Jon, d'Woch hätt méi wéi 7 Deeg, donc il souhaite que la semaine a plus ait plus de que 7 jours. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.